Mũsyaĩĩsya nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Wandinda kwa nzĩa ya meko, na ĩndĩ kula nĩsyendee na kũtalwa kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Tũkwĩtha tũikũelesya aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ene nthĩ na atetei ma ũ-MCA Mumbuni North kũkũna kula isesenĩ kĩvathũkany'o wadinĩ ĩĩ. Ũsakũani mũnini wa Mbeere North kũtwaĩw'a, Minista Geoffrey Ruku aikuthũa kĩsesenĩ kya kula. Nduthi kumĩla ũsakũaninĩ mũnini wa ũyumbe wa Malava, Magarini na Kasipul. Na aũme atano kwovwa myaka 20 nĩ koti wa Mũtomo mena mavĩtyo ma kũvukya. Vilingi wa maũvoo. Na nĩ mũsyaĩĩsya ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩkũlĩtye, nĩweanĩwa nĩ ũndũ ũsakũani mũnini watwaiwe isionĩ kĩvathũkany'o kwĩ ũmũnthĩ? Nĩweanĩwa nĩ ũndũ ũsakũani mũnini watwaiwe isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kwĩ ũmũnthĩ? Ũtũmani waku ũke kwĩsĩla 23915, wambĩĩsye na ndeto Mũtongoi TV na mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na kũlilikany'a nĩ kana Daniel Mwongela ekũya kĩsesenĩ kya kũtalĩla na kũtangaasa kula sya Mumbuni North, kĩla kĩ Mumbuni Girls. Na ĩndĩ nĩtũkwĩthĩa tũikwatĩa nake ĩmwe kwa ĩmwe ĩtina ĩvinda ĩte ĩasa atũtavye kula nĩsyendee na kũtalwa syavika va na nĩ maũndũ meva ala maendeeie ngalĩko ĩsu. Kwoou nĩtũkwĩthĩa tũikũetea kĩu. Twĩsonga na mbee ĩseso ya kũkũna kula wadinĩ ya Mumbuni ya ĩũlũ, Ũkamba wa Masakũ nĩyaendeea nesa nthĩnĩ wa isese 25 sya kũkũnĩa kula ila syĩ wadinĩ ĩno. Wadi ĩĩ ya Mumbuni ya ĩũlũ yĩ na andũ 13,778 ala meyandĩkĩthĩtye ta akũni ma kula, vala ateti ala meyumĩlĩtye kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ nĩ 11. Kĩvĩla kĩĩ kyatiiwe kĩ kĩthei ĩtina wa ũla waĩ MCA wa wadi ĩĩ, Gideon Saul Kavũũ, kũtiwa nĩ thayũ myaka 2 mĩvĩtu. Ũtalo mũnene nĩweeyumĩlya isesenĩ sya kũkũna kula isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, vala atongoi na ene nthĩ mambĩĩie kũlika isesenĩ ii mwendonĩ wa saa 12 sya kĩokonĩ. Meshack. Ene nthĩ ma Mumbuni North nĩmoonany'a wendi woo wa kũkwata mũtongoi mweũ ĩtina wa kũvika isionĩ sya kũkũnĩa kula tene, amwe moo maivika isionĩ ii saa 10 sya kwakya, kweteela kũvikĩa ituo ii sya kũkũnĩa kula kũvingũwa saa 12. Na ĩseso ya kũkũna kula kwanzĩĩsya. Tũvikie vaa saa 11, but kĩtuo kyavingũwa 6, nĩw'o twambĩĩsya. Vaa nĩvikie saa 12, ona maivika vaa mambĩthĩa tweteelete twĩyumĩtye ũmũnthĩ twenda ĩthaa mũtongoi witũ, twĩkalĩte mũno tũte na mũtongoi. Na nĩvikie vaa kĩtuonĩ saa 12:30, na nĩnakũna kula yakwa. Mashini ila tũũkũna nasyo syĩ sawa kabisa. Nyie numĩte na vaa mũtitũnĩ. Na ngũnĩa Kyangũli, nyie nĩkũnĩa kula yakwa vaa Kyangũli. Amwe ma ene nthĩ maineena na vilingi wa maũvoo nĩmaelesya kana ĩseso ĩĩ yĩendee nesa, vala ene nthĩ meyumĩlya kwa ũtalo mũnene isesenĩ sya ũkũnĩa kula syonthe syĩ 25. Nĩmaumĩlĩte kwa wingĩ, kwa wingĩ o mũno kwanza, nũndũ already laini nĩsyusũĩte. Tũvikie vaa kĩtuonĩ saa 10, na saa 11 tweteela, saa 11:30 twaĩ prepare, na saa 12 twavingũĩwa kĩtuo. Twavingũĩwa kĩtuo, ndyakũna kula, ndyakũnĩa stream number 1, na ndi agent wa stream number 2. Tiielĩ. Twĩona o kĩla kĩndũ kĩendee nesa. Andũ no makũnĩte kula nesa, ndinona vandũ ve thĩna kana kelele. O na ũu wĩ o vo, ene nthĩ aa nĩmaelesya kana mathĩna ala mekũmbĩla nĩ mashini ya kwosa fingerprint kũete thĩna. Ĩndĩ ĩtina wa kavinda kanini, thĩna ũũ wathĩnĩkĩwa na ĩseso ĩĩ yĩendeea nesa. Walany'o twona w'o mũseo, lakini problem, mashini ĩĩ yĩ na matatizo, ĩno yaonzasya fingerprints. Kĩkĩ kya wadi ya Mumbuni ya ĩũlũ kyatiiwe kĩ kĩthei ĩtina wa kĩkw'ũ kya ũla waĩ MCA Gideon Kavũũ kũtiwa nĩ thayũ mwakanĩ wa 2023. Wadi ya Mumbuni North yĩna akũni ma kula 13,000 778, na ateti 11 ala mekũsindanĩa kĩvĩla kĩĩ. Ndĩripoti ya Vilingi wa Maũvoo, yĩtawa Meshack Nzei wa David. Atetei kĩvathũkany'o ma kĩvĩla kya MCA Mumbuni North Ũkambanĩ wa Masakũ evo Anthony Kĩsoi wa Wiper, Harrison Wambua wa Maendeleo Chap Chap, Missy Mutua wa UDA na angĩ nĩmeyumĩlya na ũkũna kula isesenĩ syoo maikũlya mwene nthĩ kũendeea kũĩkĩĩthya mũuo kavindanĩ kau ene nthĩ ala mena ũthatu nĩmaumaalya minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi Doctor Alfred Mutua kuma kĩsesenĩ kya ũkũnĩa kula kũya Kasinga vamwe na atongoi angĩ ma kyama kya Maendeleo Chap Chap evo Harrison Wambua. Dan. Nyuvani mũnini wa wodi ya Mumbuni ya Yũlũ nĩwaendeea ituonĩ syĩ kĩvathũkany'o vala atongoi na ateti ala mekũkitĩa kĩvĩla kĩĩ evo Anton Kĩsoi, kyama kya Wiper, na wa Maendeleo Chap Chap Harrison Wambua, Missy Mutua, katĩ wa ala angĩ meyumĩlya isesenĩ syĩ kĩvathũkany'o. Maineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũkũna kula isesenĩ ii, ateti aa na ala meyumĩlĩtye kũkitĩa kĩvĩla kyu nĩmakũlya ene nthĩ maendee na kũĩkĩĩthya mũuo nginya vala mũsindi ũkatangaaswa. Maiweta kana nĩvaĩlĩte ũlũmĩĩlw'a mũuo ĩvindanĩ yĩĩ ya ũsakũani o na ĩtina wa ũsakũani. Today I've had the privilege to exercise my democratic right ya kuvote kama mkaaji, apart from being a candidate wa Mumbuni North, na nimevote hapa Manza Primary with my wife ambaye anaitwa Seth pia, ambao ni mkaaji na mpiga kura wa hiki kituo cha Manza Primary. The process has been very, very, very smooth. It has taken me only 2 minutes. In fact, it's probably less than a minute. Nimekuja kama mwananchi ku take my responsibility as a voter, na nimepiga kura. Nimeona hakuna hitilafu zozote, mitambo yote ya IEBC inafanya vizuri, poleni zinatembea vizuri, na watu wameweka amani. Nĩ ũneeni ũla waendanie na wa atongoi me kĩvathũkany'o ala me vamwe na ateti aa, evo Doctor Alfred Mutua, minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi, na mũmbunge kĩlio mbunge kya Masakũ Caleb Mule Mutiso. Kana tĩtũngĩa ene nthĩ mũvea mũno nũmũkie tene, na kwĩ mũuo, na andũ monthe mekũna laini, mekũna laini nesa, na methũkũma mĩtũkĩ, na vai thĩna wowote. Mimi nimekuja hapa kuzindikisha mgombea kiti wa Mumbuni North, mmoja wa mgombea kiti wa Mumbuni North, na nimeangalia, nimeona vitu zote zinaenda vizuri, line zote ziko sawa, na imekuwa very fast. Nimeona ameingia na ametoka tu haraka haraka. Kwa hivyo IEBC imefanya kazi nzuri. Kwa hivyo tunawatakia la heri kila mtu. Ona ũu wĩ o vo, namo atongoi angĩ, evo Doctor Victor Munyaka na amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩmaumanĩaa vanene syĩko ila sya kũsiwa sya nduuthĩ, na vala ene nthĩ amwe mavithũkĩa atongoi. Sikuti yako. Basi. Thank you. Mnasema Alfred Mutua atoki. Alfred Mutua atoka. Mutua vandũ kwĩtwa aminie. Hakuna maana ya kasongo huku. Candidate witũ wa kyama kya Wiper, Anthony Kĩsoi, nĩwooka akũna kula vamwe na mũka wake, na nĩenda kwasya kana nĩtwoona kwĩ na nduuthĩ ila syaendeea katika kĩtuo kya Mũng'ala na kũya Kasinga, na nĩenda kũkemea kĩtendo kĩu kya nduuthĩ. Maũndũ me peaceful, na andũ ma Mumbuni kwanza nĩsaĩthya na andũ peaceful, na andũ mesĩ ũndũ meĩka, na andũ mendee maendeeo. Ũmũnthĩ nĩngwona andũ nĩmaumĩlile kwa wingĩ kenda makũne kula, na no kwashuhudiwa o fracas kidogo station yĩtawa Mũng'ala, na yĩtw'ĩkana kana Mheshimiwa Mũsekũ nĩwatakiwa nĩ supporters sya Chap Chap vamwe na UDA, aitw'ĩkana kana nũkũnengane mbesa. Lakini vatw'ĩkana kana ndinakomana na Mũsekũ mwene, lakini ĩla nakomana na andũ ala meĩ nake, vatw'ĩkana kana nĩmaumya mbesa eĩ nasyo ngusunĩ. Kau menda ũmilĩla ĩto kũnenganae, lakini ndaũnenganae. Isu syĩ sya either kwĩsa kũnengane ĩvinda urgency, nũndũ nĩwe eũngamĩe ngalĩko ĩsu ya ĩũlũ, ituo ila syĩ ngalĩko ya ĩũlũ. Ĩ, na ndikũlya andũ maeke kũkita nũndũ wa kula ii, nũndũ vatiele masaa 6 tũmanye wina nũũ, na tũisyoka kwĩkala ĩndĩ twĩkalaa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Ĩndĩ yu mũsyaĩĩsya twenda ũkwatĩanĩa na Daniel Mwongela e kũya ngalĩko sya Mumbuni Girls, vala ũkũni wa kula ũthelile na oyu syendee na kũtalwa kwĩ isese syĩ kĩvathũkany'o ila kula isu ikũnĩiw'e, na kũu Mumbuni Girls nĩvo vena kĩsese kĩla kĩnene kya kũtalĩla na kũtangaasa kula. Na ĩndĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, na atongoi angĩ ma kyama kya Wiper nĩmavikĩte nthĩnĩ wa kĩsese kĩĩ kya kũtala na kũtangaasa kula, vala me vo kũkũsĩĩa kũtangaaswa kwa mũsindi wa kĩvĩla kĩu kya Mumbuni North kya ũMCA, vala atongoi na aatĩĩi ma kyama kya Wiper mambĩĩie kũtana o na kũtangaaswa kwa kula kũu, kwa kula isu kũtavikĩte. Daniel, tũelesye nĩ kyaũ kĩendee na ũtali wa kula ũvikĩte va oyu, na twĩkwatĩsya kũkwata mũsindi ĩndĩ? Yes, o ũndũ ũyũ ũnaelesya nĩ kana ĩseso ya ũkũna kula nĩyesa kumya mũthya, na ituo syavingwa mwendonĩ wa saa 11, vala yu ĩseso ya ũtala kula yatwaiwe ituonĩ isu, na maovisa ala me ituonĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ 25 vaa Mumbuni North maendee na ũtala kula isu, na ĩtina nĩmetha mayĩete maũsũngĩo kĩsesenĩ kĩĩ kya ũtalĩla kula kya Mumbuni Girls, vala yu maũsũngĩo asu mamina ũtalwa, mũsindi nũkwĩtha natangaaswa katĩ wa asindi ala maneyumĩlĩtye 11, mũsindi nũkwĩtha natangaaswa ũla wetha ndosa kĩvĩla kyu. Katĩ wa maũndũ ala angĩ metha maitwaĩwa kĩtuonĩ kĩĩ nĩ kwĩtha mũsindi ũsu amina ũtangaaswa, atongoi me kĩvathũkany'o twoona maminĩte ũvika evo ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, katĩ wa atongoi angĩ ala mooka ũkũsĩĩa kũtalwa na kũtangaaswa kwa asindi. Na ĩndĩ nĩkwĩtha ndiatĩanĩa na maũndũ ala metha matwaĩwe kĩtuonĩ kĩĩ kya ũtala kula, nũndũ waisye ĩtina wakwa nĩ kana maovisa ma IEBC no maendee na kwĩyũmbany'a kũkwata maũsũngĩo kuma ituonĩ syonthe syĩ 25 sya ũtalĩla kula, na ĩla metha mailika nĩngwĩtha ndikwatĩanĩa naku na kũĩkĩĩthya kana mũsyaĩĩsya nĩwakwata maũsũngĩo aya kĩla ũmwe kuma kĩtuonĩ syĩ kĩvathũkany'o. Ĩtĩthĩĩwe tĩtambũka ituonĩ sya Mung'ala, Kasinga, na ituo ingĩ sya Manza, kũla maũsũngĩo asu nĩmaminĩte kũtalwa, lakini maũsũngĩo asu mavika vaa nĩngũtĩtha tũtonya kũtavya mũsyaĩĩsya ũndũ maũsũngĩo asu metha mailye. Na ĩndĩ nĩngwĩtha ndikwatĩanĩa naku ndatĩka kũthi ĩla ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana mũsyaĩĩsya nĩwetha ndakwata maũvoo ũndũ metha, maũsũngĩo ũndũ metha maendee na ũlika kĩsesenĩ kĩĩ kĩnene kya ũtalĩla kula. Kwaku studio. Nĩ mũvea Daniel Mwongela wĩ kũu ngalĩko sya Mumbuni Girls nũndũ wa kũendeea kũtũsyaĩĩsya na kũtũmanyĩthya kĩla kĩendee. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya Dan e ngalĩko isu na maũvoo na maũsũngĩo ũndũ maendee na kũwetwa kana kũtangaswa nĩ IEBC ala maĩkĩĩthye mavika nĩtũkwĩthĩa tũikũnenga. Twĩsonga na mbee, ateti kĩvathũkany'o ma kĩvĩla kya ũyumbe wa Mbeere North kũũya kauntinĩ ya Embu, evo wa UDA, Leo wa Mũthende, wa chama cha Kazi, Duncan Mbui, na wa chama cha DP, Newton Karish, nĩ makũna kula isesenĩ syĩ kĩvathũkany'o. Kavindanĩ kau, nduthĩ nĩkũsĩĩwe vala ene nthĩ ala me na ũthatu makũĩthisye minista wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku kuma kĩsesenĩ kya kũkũna kula kya Kanywa Mbora. Mũsaũ nũkũtũelesya. Ũkũni wa kula kĩlio mbungenĩ kya Mbeere ya ĩũlũ nĩwambĩĩisye mwendonĩ wa saa 12. Ene nthĩ mayũmĩĩsye mbevo ya kwakya nĩ kana kũmũsakũa mũmbunge woo. Ĩtina wa kĩvĩla kĩĩ kwĩthĩwa kĩ kĩthei ĩtina wa Geoffrey Ruku kwolootwa ta minista wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Atongoria bala babambindega na thirikari. Kĩlio mbunge kĩĩ na kĩla kĩna ũtalo wa kula 55,124 nthĩnĩ wa wodi itatũ syĩvo ya Evurori ĩla ĩtongoetye na kula 25,985, ward ya Nthawa yĩna 16,817, na ward ya Mũminji yĩna 9,849. Good, good. Kĩvĩla kĩĩ kĩna ũkitĩi kenda, ũsindani mũnene wĩ katĩkatĩ wa Leo wa Mũthende wa kyama kya UDA, Newton Kariuki wa DP, na Duncan Mbui wa kyama kya Kazi. We don't even have security, you can see. There is no point. So when people walk with 20 goons to a polling station, that tells you what they are trying to do. They expected our people to react. We did not react. They have walked away, and we are just telling them to wait to be embarrassed this evening. No, those are their goons. Sio zetu. Hizo ni zao. Unajua ni kujificha, wanajificha hao watu. Gavana ndiye ako na hizo goons. Sio sisi. Sisi tunapanga goons na hatuna hiyo uwezo. Lakini wao ni kujificha, wanajificha. Magoons ni wao. Na hata saa hii nakwambia Katakari, kuna watu wanatoka mbali sana. Na hao watu ni wao, sio wetu. O na ũu wĩ o vo, ũsakũani ũũ nĩũkũmbĩlilwe nĩ ithokoo. Mũtongoi wa DP Justin Muturi aivĩtũkana na MCA wa ward ya Chinga Kĩrũngũ Thuku kwa kĩla kĩũwetwa ta mũvango wa kũvaka akũni ma kula. Kũngĩ CS Ruku aikũĩthw'a nĩ ene nthĩ ala meĩ na ũthatu sukulunĩ wa Kanyuambora Primary. Maybe Muturi attacking a voter. That is what is happening in Mbeere North. If indeed is whatever kind of person, even observer, he must come wearing other kind of clothes, not coming wearing, you know, donning party colors. We have been very peaceful from the day one up to now. The only people who have been causing violence and anarchy are the fathers of chaos, anarchy, discord, not only in Mbeere North but in the Republic of Kenya, led by one Rigathi Gachagua. O vamwe na ũu, ateti aya nĩmakwatie mwanya wa kũna kula, kĩla ũmwe ayĩelesya mũĩkĩĩo wake wa kũsinda. Kuna vile vile tetesi za voter bribery, kuna watu kwamba kuna tetesi za watu kuhongwa kabla ya kupiga kura. Yes. Hiyo inafanyika na opposition, hiyo nimesema. Kuna mahali wanajaribu kupatia watu 100, 200, na nitaitisha hiyo list, nitawapea nyinyi wenyewe, mtafanya uchunguzi. Sana sana inafanyika Evurore ward. Lakini kuna shida kidogo kidogo ambazo zinajitokeza, na sana sana kwa chifu wa Muminji. Chifu wa Muminji ambaye ndiye anaonekana ako na, kuna pesa anapeana. Kuna pesa anapeana, na pia ako na hooligans wanaonekana wametoa mbali, maanake wengine tunasikia wametoka Nairobi. Sisi hatuna shida, tunataka uchaguzi wa amani na wa kweli, na hatuna shida yoyote. Packed, for example, St. Peter's, Karangare area, there was also a fight where the people who are going to cast their votes, they were beaten by one of the UDA, the eight people who were contesting at Karangare. Kwa ũguo akauga kĩthurano gĩkĩ gĩtirĩ kĩa ũma na waragania. And ĩtina wa ĩseso yĩ kũvingwa kwĩ mwendonĩ wa saa 11, ũtali wa kula nĩwambĩĩsya, ene nthĩ ma Mbeere ya ĩũlũ meteele kũmanya mũmbunge woo. We are hopeful, but I can attest that it is already, signs are already showing it's not going to be free and fair, because when we have people parking outside there, giving unga, others giving 500 bob, 1000 bob, depending on who is coming. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Mbeere ya ĩũlũ kauntinĩ ya Embu, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ithokoo nĩsyaumĩla ũsakũaninĩ mũnini wa Kasipul Malava Magarini, ũla watwaiwe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kĩlio mbungenĩ kya Malava, mũkiti wa kĩvĩla kĩĩ na tikiti wa kyama kya DAP-K, Seth Panyaka nĩwĩkiwe mbĩnĩ ĩtina wa kũvithũkĩwa na ĩmwe ya ngalĩ yake kũvĩvw'a. Kwĩ Magarini, mũyumbe wa Kilifi South Ken Chonga, ũla nĩ agent mũnene wa kyama kya ODM kĩsionĩ kĩĩ, nũkũĩthiw'e nĩ ene nthĩ vala nakw'o kũya Kasipul, mũyumbe wa Homa Bay Town Peter Kaluma na mũsesei wake mavithũkĩiwe na ĩvuti ya mũsesei ũũ kwoswa. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Ũsakũani mũnini ũla weetha ũitwaĩwa isionĩ kĩvathũkany'o ũmũnthĩ nĩweetha ũyĩkũmbĩlwa nĩ syĩko imwe sya ithokoo ũtee na ũndũ nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC vamwe na mũvĩa wa ũsesei wĩathanĩte kana vai kĩko na kĩmwe kya ithokoo kana ũtũli wa mĩao metĩkĩla kĩitwaĩwa. Twĩkunĩkĩla kũya kĩlĩonĩ mbunge kya Malava vala nĩ katĩ wa kĩsio kĩmwe kĩla kĩ na ũsindani mũvyũ katĩ wa silikalĩ na ngalĩko ya ũlei. Masaanĩ ma kĩoko nĩvakuũswa kĩko kĩmwe kya ũsaany'a ĩtina wa mũkitĩi wa kĩvĩla kyu kwa tiketi ya DAP-K, Seth Panyako, kusũa nĩ kĩmako kingĩ ĩtina wa kũkũna kula na kũĩĩa mbee wa wanda, aiweta ta ũnyamaĩtw'e mũno nĩ andũ ala ũkũweta ta meĩtũmĩtwe nĩ ũkalĩko wa silikalĩ vala ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Ũteli wake vamwe na ngalĩ syake syanangiwe, o ũndũ ũmwe na kwenda ũminwa we na mũka wake vala ekomete, vala kĩsanganĩ kyu mũsungi wake na ndeleva maũmĩiw'e mũno, vala ĩtina wa ũthi ũkũna livoti kĩsesenĩ kya volisi wĩkĩiwe mbĩnĩ no we ĩtina wa ũkũna kula. Nakw'o ngalĩko ya Kasipul nĩvakuũswa nduuthĩ mbyũ, vala mũmbunge wa Homa Bay Town Peter Kaluma, ũla evikĩte kĩsesenĩ kĩmwe kũlilya ũndũ ũkũni wa kula ũendee na kũũngama na mũtetei wa kĩvĩla kĩu kwĩsĩla kyamanĩ kyoo kya ODM, Boyd Were, ũvithũkĩiwe nĩ nguthu ĩla ũkũweta ta mũvĩngani woo wĩyĩũngamĩtye Philip Aroko, maendee na ũneena, vala ũkũniwe mũno mũtwe wake aũmĩa, o na mũsungi wake kũvikĩĩa ũvenwa ĩvuti yake kĩsanganĩ kyu, vala aineena na andĩki ma maũvoo ũtũlile mũtĩ nduuthĩ isu, aiweta mo mayĩsa ũtelema. But this is an Aroko scheme, and let me tell him that the day is going to end well. And the thuggery they are bringing in Kasipul must end. That is why we want to pay back in terms of peace. Don't fight back. If I wanted to fight them back, there would be death here. And that is what they want. They want to discourage people from coming to vote that there is fracas. I will not fight back. Aroko cannot fight me in Kasipul. He can't. And remember, I'm the chair of the ODM party in the county. And I'm an observer. Kendo wa mak picha, Kabraso, in gi bunde no, kik iduok. Usirudishe, usirudishe. Ngalĩko ya Unguja nakw'o kũya kaundinĩ ya Siaya nĩvethĩwa na ithokoo ingĩ ĩtina wa nguthu ĩmwe ya mũika kũmũvithũkĩa ngavana wa Homa Bay Gladys Wanga e nzĩanĩ, vala nduuthĩnĩ isu ũmwe wa amũika asu wonekie e na ĩvuti yĩla yĩũwetekana ta ĩveniwe ũmwe wa mũsungi wa ngavana ũũ kĩsanganĩ o kyu, ĩndĩ ngavana ũũ aũngama na eethwa na ũneenany'a na amũika asu. Sisi tunakuanga magoons sana. Tumechukua bunduki. Mnatuua Ugunja. Hatukubali bwana. Hatukubali Gladys Wanga. Nthĩnĩ wa livoti ĩĩ ya ũkunĩkĩla ũndũ nduuthĩ kĩvathũkany'o ila syakũsĩĩwa ũmũnthĩ maũsakũaninĩ asu manini, tĩminĩa kũya Magarini kaundinĩ ya Kilifi, vala nake mũmbunge wa Kilifi South Ken Chonga, ũla eũngamĩĩte ũsakũani ũsu ngalĩko ya kyama kya ODM, ũvĩtĩie syatemana ĩtina wa ene nthĩ kũlua nduuthĩ mayende vetange kĩtuonĩ kyu mĩtũkĩ, vala wonekie eew'a nthĩ na mĩtũkĩ mũsungi wake amũtwaa ngalĩnĩ na mevetanga vu kũsiĩĩa ithokoo mbeange. Tumeshangazwa na kusikitisha wakazi wa Msumarini. Tunaona mbunge wa Kilifi South, Honorable Ken Chonga, amekuja hapa na toka jana usiku amekuwa akiingia maeneo ya Mwiwakae, maeneo ya Kanagoni, kujaribu kuuzia jamii uoga ili wasiturn in large numbers. But we want to tell him, hiyo serikali yote, kwamba wananchi wameamua, raundi hii hamtapanga watu, hamtauzia jamii uoga. Hatutaki uongozi mbaya. No one can compromise with this election. Huyu ni mbunge wa Kilifi South, Ken Chonga. Amefuata nini Magarini kama si mambo na uwizi? Kila wanachopanga tunakijua, tunatubua. Leo tumemtubua, ameenda Kanagoni, na huko pia atatibuliwa. Tumejipanga na hatutaki kupumbavu. Wako viongozi wa kiserikali ambao wametoka nje ya Magarini na wanajaribu kuvamia vituo vyetu. Wanaingia kwa vituo wakipeana vitisho kwa wapiga kura. Nthĩnĩ wa ũsakũani ũũ mũnini, kĩvĩla kya Malava kyatiiwe kĩ kĩthei ĩtina wa ũla waĩ mũmbunge Malulu Injendi kũtiwa nĩ thayũ. Kya Kasipul kyatiiwe kĩ kĩthei ĩtina wa ũla ũnaĩ mũmbunge Charles Ong'ondo Were kũtiwa nĩ thayũ wake ĩtina wa kũathwa na kĩsasi mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩ andũ matesĩkanĩe. Kũya Ugunja, kĩvĩla kyu kĩitiwa kĩ kĩthei ĩtina wa ũla waĩ mũmbunge Opiyo Wandayi kwolootwa ta minista mũvĩanĩ wa sitima na mwaki silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, vala nakw'o kũya Magarini, Kilifi, kĩvĩla kyu kĩnatangaasiwe kwĩtha kĩ kĩthei ĩtina wa koti wa ĩũlũ vyũ kũtw'a kana ũla wasindie ta mũmbunge Harrison Garama Kombe ta ũtaasinda kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, na ũsakũani ũsu nĩwaĩle ũsyokewa. Joseph Kĩthenge, livoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Ĩndĩ mavaa asu ma Yosevu metũnenga mwanya tũthi ũthyũmũonĩ. Nĩũkũlĩtye kana nĩ wĩanĩwa nũndũ ũsakũani mũnini watwaiwe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kwĩsĩla 23915. Hello Steve, I was not satisfied on how this by-election was conducted. If by-election has got this much violence, what about the main exam of 2027? It's litmus test of 2027. Mambĩtie Steve Kainya o vaa Machakos Massmart. Na ĩndĩ ũsu asĩtye ndaneanĩwa nũndũ ũsakũani wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ watwaiw'a, ayasya kethĩwa ũũ nĩ ũsakũani mũnini na wĩna ithokoo, ũsakũani wa 2022 waĩlĩte kwĩthĩwa ũvw'ana ata, na ĩndĩ ayasya maũndũ nĩmaĩlĩte kwĩtha me maĩlu na kũkethĩwa kwĩna mũuo netha kwĩna ũsakũani. Tũithi ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 24 mwei wa 11 twĩ Makĩndũ Sky Go Shops, kũng'ethanĩsya na Mombuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 25 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 26 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 27 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. Wa katano matukũ 28 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 29 twĩ Kambuti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Canaan Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. We nũũmantha sukulu mũseo, ũla ũũnenga mwana waku kĩsomo kĩseo, kyusũĩte ũtũĩka, ũla wendekethetw'e, ũseseei vamwe na mawĩthyũlũlũko matheu na maĩlu kwa amanyĩw'a? Ndũkamanthĩthye yĩngĩ. The Ultimate Leader Mumando Hills Academy yĩ vo kwondũ waku. Twĩ na mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ na nyũmba ntheu sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma imwana na eĩtu. Sukulu witũ nĩ mwĩtĩkĩlĩthye kũnenga ũthei kwa amanyĩw'a ma kũkoma kana boarding kuma grade 4 kũvika grade 9, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars. Imanyĩsyo sitũ ilĩ ikwatĩkanaa Century Park, mũsyĩnĩ wa Masakũ, o ũndũ ũmwe na Mumando syonthe syĩ kauntinĩ ya Masakũ. Nyũmba sitũ sya kũkoma iseũvĩtw'e nesa na ikombany'e nesa na itanda nzeo, ngũa sya kwĩvw'ĩka, kĩw'ũ kĩvyũ kana hot shower, vamwe na kũndũ kũseo mawĩthyũlũlũkonĩ maitũ, kũnenga amanyĩw'a mwanya wa kũthyũmũa kĩthitonĩ kya kũtw'ĩkĩthya mũmanyĩw'a waku kwĩw'a e mũsyĩ. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩna mbasi sya kwĩana, kũĩkĩĩthya ũkui Ũsakũi wa amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars nĩweethĩwa wĩ na ũlaisi. Ĩngĩ nĩtwĩkaa nesa mathaũnĩ ta ballet dance, taekwondo, skating, ball games, volleyball, ludo, scrabble, chess, music and drama, katĩ wa mathaũ angĩ maingĩ. Amanyĩw'a maitũ nĩmatanĩaa malĩu maseo na mena ũsũvĩo wa kwĩana kũmanenga vinya kĩla mũthenya. Vaa The Ultimate Leader Mumando Hills Academy, twĩna modern science lab, equipped library, fully functional computer lab, syonthe kũtetheesya mwana waku. Sukulu witũ wa Mumando Hills Academy nĩw'o ũtongoetye kwa mawalany'o maĩlu ma kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ĩyandĩkĩthye kwondũ wa wosani wa mwei wa mbee kana January mwaka twendete wa 2026. Kwa maũvoo mbeange, neena naitũ oyu kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0740 776 531. The Ultimate Leader Schools, education is the light of life. Mũsyaĩĩsya, nĩtwasyokethya makundi ma haki sya kũtetea haki sya mwene nthĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ nĩmavanĩte kũkony'a ene ianda kĩvathũkany'o yĩvo nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC, mĩvĩa ya kĩũseseei na makundi mate ma kĩsilikalĩ kũĩkĩĩthya kana ũsakũani mũnene wa mwakanĩ wa 2022 nĩweethĩwa na ũte na nduuthĩ kana syĩko sya ũvungũlu wa mũuo. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa makundi aa Zedekiah Dika nĩmaumanĩa vanene ithokoo ila ikũsĩĩwe kavindanĩ ka ũsakũani mũnini ũla watwaĩw'a ũmũnthĩ isionĩ kĩvathũkany'o, vala mathingĩlĩĩla kana no mũvaka mawalany'o me mwanya mekĩwe kũsiĩĩa syĩko ta isu ũsakũaninĩ mũnene. Angelina. Maineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, makundi aa nĩmaumanĩa vanene ithokoo ila ikũsĩĩwe isionĩ imwe na ila ikũtwaĩwa ũsakũani mũnini mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala makũlya silikalĩ kwĩsĩla nzama ya IEBC kwĩkĩa malony'o me mwanya kũĩkĩĩthya syĩko sya mũthemba ũũ syĩnesyokea ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027. And those are things that are pointers, and we have to prepare very well to make sure that we are not diverted from the issues by the violence and the bravado of politicians, including the aspect of hiring goons, the aspect of using gang groups to divert attention. We want to head into these elections on the basis of issues alone, and those are issues that have affected us since 2022. Ũũ woka kavindanĩ kala makundi aa methĩwa na kĩkalo kĩ mwanya na nzama ya IEBC na mĩvĩa ya kĩũseseei kauntinĩ ya Mombasa kũneenanĩsya ũsakũani ũkĩte wa mwaka wa 2027 na kũĩkĩĩthya vaiĩ na ithokoo ta ila syakũsĩĩwe ũsakũaninĩ mũvĩtu wa mwaka wa 2022, maithingĩlĩlya nzama ya IEBC kũĩkĩĩthya kana yĩnanenga mwanya atongoi ala mena syĩko sya ũlũsani kũũkĩsya ivĩla sya kĩũteti. The main theme is revolving at around electoral preparedness, peace and partnership during the general election. I can say this forum is very, very important because it will give us an insight into what we expect and how we are going to handle the way we are going to vote or the way our elections will be conducted, so that we avoid this continuous electoral violence and uncertainties during the election period. We want to reach a point where people will not pack their bags to go home because an election is about to be conducted. Nzĩa ila makwĩthĩwa maitũmĩa kũĩkĩĩthya ũsakũani ũkeethĩwa wa mũuo nĩ vamwe na kũmasomethya ene nthĩ kũatĩĩa nzĩa ila syaĩlĩte sya ũsakũani na amũika kũlea kũtũmĩka naĩ nĩ ateti, kũothothea nduuthĩ isionĩ o vamwe na mĩvĩa ya kĩũseseei kwĩvanga nesa kũlũlũmĩlĩĩlya mũuo. So, one of the key things that we did as a network was to develop the strategy to guide in terms of how we are going to do engagement with the stakeholders and the community, but also we went ahead to develop a citizen manifesto, because most of the time we dancing to the tune of the politicians, because our citizen, we do not have the agenda. So for 2027, for us, is the need for paradigm shift in terms of how we view elections and politics, running away from the elites, but encourage the citizen to drive the agenda. So, pia katika mipango hiyo kuna mambo ya usalama ambayo ni security in general. Upande wetu wa serikali, Tunachukulia usalama ni jambo muhimu sana. In fact, ndio kitu kimoja muhimu sana ambayo serikali inafaa kupeana, usalama wa watu na mali zao, na hiyo tunahakikishia wananchi wetu, mbali na uchaguzi, kwamba wako na usalama wa kutosha wakiendelea na shughuli zao za kawaida, na hata ukifika ule wakati wa uchaguzi, kama serikali, serikali itasimama imara, lazima kuwe na usalama wa kutosha. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Koti wa Mũtomo nĩwoova aũme atano kĩvungo kya myaka 20 ĩtina wa kũkwatĩkana na hatia ya kũvukya nthĩnĩ wa mavinda kĩvathũkany'o kĩlio mbungenĩ kya Kĩtui kya Ĩtheo. Mũsili wa makoani Lawrence Kyasya aumya ũtwi ũũ ĩvindanĩ yĩĩ syĩko ii syũwetekana ta syĩkathĩĩe mũno kĩsionĩ kĩĩ. Ala mena mĩtuo ta ĩĩ maikanw'a kana nĩmeũkomanw'a na mĩao. Onesmus. Koti wa Mũtomo ũla Kĩtui kya Ĩtheo nĩwamatw'ĩe kyovo kya myaka 20 yela aũme atano ĩtina wamo kũkwatĩkana na mavĩtyo ma kũvukya twĩlĩtu twa ũkũũ ĩtheo wa myaka 18 isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya Kĩtui kya Ĩtheo. Ũtwi ũũ waumw'a nĩ mũsili wa makoani kotinĩ wa kelĩ wa Mũtomo, Honorable Lawrence Kyasya Mwendwa. Aũme asu wa mbee nĩ Ngũũ Kabwere, na ũla weethĩwa na mavĩtyo ma kwĩthĩa ĩtukũ 1 ya mwei wa 7 mwaka wa 2022, avukisye kelĩtu kena ũkũũ wa myaka 17 kuma Ĩkanga, vala ũkũsĩ wa ithimo sya nthakame kana DNA yonanisye kana kwa kĩlungu kya 99.9 ĩũlũ wa 100 nĩwe ĩthe wa kana kala kasyaiwe nĩ kamwĩlĩtu kau wavukĩtye. Koti ũũ nĩwamũkwata mavĩtyo aa na kũmwova kyovo kya myaka 20. Charges this person under section 81 as well as section 84, the Sexual Offences Act, has been moved against you. I return a verdict of guilty and you are hereby convicted for the offence of defilement. I have noted that you are the sentence under section 84 of the SOA is a minimum of 15 years, but in light of the aggravating factors in this case, I will sentence you to serve 20 years. Thank you, Honour. Wa kelĩ nĩ Boniface Kyalo Patrick, nake ũla weethĩwa na mavĩtyo ma kũvukya kelĩtu ka ũkũũ wa myaka 15 na kala kamũmanyĩw'a ka kĩlasi kya grade ya 7 kuma Ĩkanga. O nake ũkũsĩ wa nthakame kana DNA wonanisye nĩwe ĩthe wa kana kala kasyaiwe nĩ kamwĩlĩtu kau wavukĩtw'e, vala woovwa kyovo kya myaka 25 kũtũmĩkĩa yela. 9% that the accused person is the biological father of the victim's child. In my conclusion, I find that the offence of defilement has been proved. The court also notes the provision of section 83 of the SOA that the mandatory minimum sentence is 20 years for this offence. The court has also taken into account that the victim in this case has to bear the burden of bringing up her child while attending school. So, taking all those factors into consideration, I find that a term of 25 years would be appropriate for you. I have, however, noted that you were to be in custody from the 21st of February 2024. That in my calculation is about 1 year, 8 months. And so therefore, taking that time out, instead of serving 25 years, you serve 23 years with 4 months. Mũndũũme wa katatũ nĩ Kyalo Ndunda Mũtie, nake ũla weethĩwa na mavĩtyo ma kwĩthĩa avukisye kamwĩlĩtu ka mwana-a-inyia na kala kena ũkũũ wa myaka 9, kĩko kĩla watwaĩĩsye mũsyĩnĩ ũtũinĩ wa Syandanĩ ĩla ĩkũmũtha, vala nake woovwa kyovo kya myaka 20 kũtũmĩkĩa yela. Ala angĩ nĩ Paul Nyamu, nake ũla weethĩwa na mavĩtyo ma kũvukya kana kanini ĩtina wa kwĩthĩa atwaĩte kamwĩlĩtu kau ka ũkũũ wa myaka 15 kuma ũtũinĩ wa Mongũnĩ ĩla ĩ Malũma sub-kauntinĩ ya Kitui, vala nake woovwa kyovo kya myaka 20. Wa mũthya nĩ Kilonzo Mwalimu, nake ũla weethĩwa na mavĩtyo ma kwĩthĩa matukũ 14 ma mwei wa 12 mwaka mũthelu kũya Motha, avukisye kamwĩlĩtu ka ũkũũ wa myaka 17 na kala katũmĩtwe kuna ngũ nĩ mũsyai wako, vala nake woovwa kyovo kya myaka 20 kũtũmĩkĩa yela. You intentionally and unlawfully touched the vagina of your niece who was aged 9 years with the offence. I come to the conclusion that the offence of incest has been proved against 20 of the SOA. I've also taken into account the age of the victim. You will serve 20 years, but I've taken the period that you served in custody, that is the period running from 14th February 2024, minus that period, you will serve 17 years and 8 months. Ndĩ ripoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma Onesmus Kyalo nĩmatũete mũthya wa Vilingi wa Mauvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Endeea na kũatĩĩa maũvoo ma ũsakũani mũnini ũla watwĩka kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya, mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, ĩla nĩ Mũtongoi TV. Maũvoo ala mavika nĩtũkwĩthĩa tũikũnengelelya nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye.